So, dwi wedi dod yma ar taith, dwi wedi bod, wedi dod ar ces mawr o'r fy nhad neu nhad ci. And yn y ces, yw fy ngwaith ers 8 mlynedd neu rhywbeth, neu 10 mlynedd eitha hen, a dwi'n mynd agor y ces. Mae drefn yn rhyfedd. Dwi'n gwybod, dwi'n just mynd agor pethau, ffindio mas, beth sy'n ti'n mynd. O, mae hwnna'n dod mas, yn barod, so dwi'n agor hwnna. Dyna bathodyn bach yn byty merched sy'n cerdded. Achos ar arwyddion, ar y llwybr arfodur, a popeth, dim ond dynion. Y dyna merch. So mae eitha bwysig y fy ngwaith yn byty merched. A wedyn, sa'n gwybod, rhywbeth arall. Beth sy'n y tu mewn? O, Chris. Chris cariad yw e. Achos nes i waith yn byty golchi crisiau yn yr afon Teifi, a hongio nhw lan. Ar ôl y cerdd, a sgrifennodd merch yn y canrif 1006, rhywbeth fel yna, amser maith yn ôl. A wedyn, sannau dynion. Dwi wedi cywiro nhw, achos lot o tyllau, yn oeddwn i golchi nhw yng Nghaerdydd. Yn y rhath, yn y parc yna, hydref diwetha, gyda y gwnad yn y rhath. O, dwi'n gallu bothod yn... Beth ydy hwn? Mae'n dyddiadur. Dyddiadur. Roeddwn i'n gwneud llawer o lyfrau. So dyna dyddiadur. So mae'n gyfles iawn fel yna i gael y dyddiadur. Sgrifennu popeth lawr fel yna. Beth nesa. O, ffilm. Nes i ffilm. Ladur Lafant. Oedd yn y stori yn Tedrath. Yn byty ysbryd yn y castell a tynnu bach o hanes menywod yn y dre. Dyma fy ngwaith yn ddiweddar. Dyna beth dwi'n gwneud nawr. Dwi'n peintio fel yna, y sgwâr a phethau. A dwi'n gwneud hwnna a hefyd dwi'n gwneud y gwaith wahanol hefyd fel chi wedi weld.